le tombeau de David à Jérusalem. Monsieur d'Argot, ô harpe qui dort sur la tête immense du poète roi, va vie mortelle du prophète, un jour encore éveille-toi. Quoi? Dans cette innombrable foule, des races dont le pied te foule, il n'est plus une seule main qui te remue et qui t'accorde, qui puisse un jour sur ta corde faire éclater l'esprit humain. Es-tu comme le large glaive dans les tombes de nos aïeux, aucun bras vivant ne soulève, et quand l'on mesure des yeux? Harpe colossale, es-tu comme ces immenses ossements d'hommes que le soc entraîne avec lui, grands débris d'une autre nature, qui, pour animer leur stature, voudraient des âmes d'aujourd'hui? Est-ce que la laine divine qui souffle à 1000 ans sur ses bords ne soulève plus de poitrine assez mâle pour tes accords? Corde muette de Solim, que faut-il pour qu'un dieu ranime ces ferventes vibrations? Viens sur mon sein, harpe royale, écoute ce cœur égal, tes larges palpitations. Y sens-tu pas battre cette âme qui lutte avec des sens mortels, qui jette au milieu du drame des cris qui fendent les autels? Ne sens-tu pas dans son cratère, comme des laves sous la terre, gronder les fibres de douleur? N'entends-tu pas sous leurs racines, comme un cédron sous ses ravines, filtrer le sourd torrent des pleurs? Faut-il avoir dans son enfance, gardien d'onagre et de brebis, brandi la fronde pour défense, porter leur toison pour habit? Faut-il avoir sur les collines, errant du rocher aux épines, déchirer ses pieds aux buissons? La nuit, épiant solitaire, les soupirs du cœur de la terre, monter son âme à l'unisson? Faut-il d'une pieuse femme, à la mamelle de ta foi, avoir arbu ce sein laid de l'âme, où s'allume la soif de toi? Faut-il, enfant des sacrifices, avoir transvasé les prémices dans les corbeilles du saint lieu, et retenu ce doux bruit d'ailes que font les prières mortelles en s'abattant aux pieds de Dieu? Faut-il avoir aimé son frère jusqu'à l'exil, jusqu'au trépas, et, persécuté par son père, verser son cœur sur Jonathan? Coupable d'amours insensés, faut-il avoir dans ses pensées retourné 100 fois le remords, meurtri ses membres sur sa couche, et, déjà vieux, coller sa bouche aux pieds glacés de son fils mort? Sur l'abîme de ta justice, toute raison se confond, comme du haut d'un précipice. Faut-il avoir plongé sans fond avec les ruisseaux de sa joue? Faut-il avoir pétri la boue dont fut formé l'insecte humain, et serré des deux bras la terre, comme le guerrier mort qui serre l'herbe sanglante avec sa main? Tout cela, je l'ai fait, au funèbre génie, qui mesure nos pleurs tes torrents d'harmonie. Tout cela, je l'ai bu dans la coupe où je bois, dans le sang de mon cœur, dans le lait de ma mère, dans l'argile où du sort l'eau n'est pas moins amère que les larmes des yeux des rois. Crois-tu qu'en vieillissant sur ce globe des larmes, le mal a émoussé la pointe de ses armes, que le cœur du sujet soit d'un autre élément, que la fibre royale est une autre nature, et que notre humble chair sèche sous la torture, sans rendre de gémissement?
tous ces grands cris, j'ai parcouru la gamme, de la plainte des sens jusqu'aux longueurs de l'âme. Chaque fibre de l'homme au cœur m'a palpité, comme un clavier touché d'une main lourde et forte, dont la corde des reins se tord, brisée et morte, et que le doigt emporte avec le cri jeté. Pourquoi donc sous mon souffle et sous mes doigts rebelles, ô harpe, languis-tu comme un aiglon sans ailes, tandis qu'un seul accord du barde d'Israël, fait après 2000 ans dans les cœurs de nos fêtes, ondoyer tout un peuple aux accents des prophètes, flamboyer les tempêtes et se fendre le ciel. Ah, c'est que la douleur et son brûlant délire n'est pas le feu du temple et la clé de la lyre. C'est que de tout foyer ton amour est le feu. C'est qu'il t'aimait, Seigneur, sans mesure et sans doute, que son âme à tes pieds s'est penchée goutte à goutte, et qu'on ne sait, quand on l'écoute, s'il parle à son égal ou s'il chante à son Dieu. Jamais l'amour divin qui soulève le monde, comme l'astre des nuits des mers soulève l'onde, ne permis au limon ou son image à lui de s'approcher plus près pour contempler sa face, et de combler jamais d'une plus sainte audace l'immensurable espace de la poussière à lui. Louange, élan, prière, confidence familière, battement d'un cœur de feu, tout ce qu'amour à peine ose, pieds qu'il presse et qu'il arrose, front renversé qui repose, couché sur le sein de Dieu, soupirs qui fendent les roches, colère, tendre reproche, sur un ingrat abandon, retour de l'âme égarée, qui revient altéré, baiser la main retirée, sûr du divin pardon. Larmes que Dieu même essuie, ruisselant comme une pluie, sur qui son courroux s'abat, bruyant assaut de pensée, apostrophe plus pressée que 1000 flèches lancées par une armée au combat. Toutes les tendres images, les plus amoureux langages, trop tiède pour tant d'ardeur, toute chose animée, sur ces collines semées, la terre entière exprimée, pour faire un faisceau d'odeur. Le lit noyé de rosée, la perle des nuits posée, sur les roses de Saron, l'ombre du jour sous la grotte, l'eau qui filtre et qui sanglote, la splendeur du ciel qui flotte, sur l'aile des moucherons. L'oiseau que la flèche frappe, qui vient becqueter la grappe dans les vignes d'Engadie, la cigale infatigable de l'homme émiettant la table, hymne vivant sur le sable, darde au rayon du midi. Toutes les langueurs de l'âme, le cerf altéré qui brame pour l'eau que le désert boit, l'agneau broutant les épines, le chameau sur les collines, le lézard dans les ruines, passereau sur le toit, la mendiante hirondelle dont le vautour plume l'aile, brisée au pied de sa tour, sont la note tendre et triste de l'harpe du psalmiste, par qui notre oreille assiste à ces mystères d'amour. Aussi tu le comblais de tes miséricordes. Ton nom, ô Jéhovah, sanctifiait ses cordes. Sa prière à ta droite arrachait don sur don. Il pouvait s'endormir dans des pures mollesses. Tu poursuivais son cœur au fond de ses faiblesses, de ton impatient pardon. Faute, langueur, oubli, défaillance, blasphème,
adultère sanglant, trahison, forfait même. Ta grâce couvrait tout du flux de tes bontés. Et comme l'océan dévore son écume, son âme, engloutissant le mal qui la consume, dévorait ses iniquités. Quel crime n'eût lavé cette larme sonore qui tomba sur la lyre et qui résonne encore. Tes pieds divins, Seigneur, en garde la senteur. Tu défendis au vent d'en sécher nos visages, et tu dis aux vivants, roulez-la dans les âges. Humectez tous vos yeux, mouillez toutes vos pages, des larmes de mon serviteur. Et la terre entendit l'ordre de Jéhovah, et cette eau fut un fleuve où tout cœur se lava. J'ai vu blanchir sur les collines les brèches du temple écroulées. Comme une aire d'aigle en ruine, tout l'aigle au ciel s'est envolé. J'ai vu sa ville devenue un blanc monceau de cendres nues qui volait sous un vent de feu. Et le guide des caravanes attachait le pied de ses ânes sur les traces du pied de Dieu. Le chameau, là, baissant la tête pour s'abriter des cieux brûlants, dans le royaume du prophète, n'avait que l'ombre de ses flancs. Siloé, qui le désaltère, n'était qu'une sueur de terre, suant sa malédiction. Et l'arabe, en sa main grossière, ramassant un peu de poussière, se disait, c'est donc là Sion, des fondements de l'ancien temple. Un nouveau temple était sorti, que sous sa coupole plus ample, un troisième avait englouti. 3 dieux avaient vieilli, leur culte, s'écroulant sur ce sol inculte, s'était renouvelé 3 fois, comme un tronc qui toujours végète, brise son écorce et projette de jeunes rameaux du vieux bois. Le passereau, sous la muraille, dont le temps blanchit le granit, cherchait en vain le brin de paille pour bâtir seulement son nid. On ne voyait que des colombes, volées sur les turbans des tombes, et, se cachant sous ces débris, quelques âmes contemplatives sortirent leurs figures craintives par les fentes de leurs abris. Sous les pas, cette solitude n'avait que des bruits creux et sourds. Le désert avait l'attitude qu'il aura le dernier des jours. Traînant les pieds, baissant la tête, je cherchais ta tombe, ô prophète, sous les ronces de ton palais. Et je ne voyais que 3 pierres, qu'un soleil dur à mes paupières incendiait de ses reflets. Tout à coup, au tocsin des heures, qui sonne l'adoration, sorti de ces mornes demeures, ta voix souterraine au sillon, des hommes de tous les visages, des langues de tous les langages, venus des 4 vents du ciel, multipliant le coup des psaumes, convoquèrent tous les royaumes à la prière d'Israël. Les tombes ouvrirent leurs portes aux accents du barde des rois. Le vent roula vers la mer morte, l'écho triomphant de sa voix. Le palmier secoua sa poudre. Le ciel serein de foudre en foudre jeta le nom d'Adonai. L'aigle effrayé lâcha sa proie. Et l'on vit palpiter de joie 2 ailes sur le Sinaï. Est-ce là mourir, ô prophète? Quoi, pendant une éternité, sentir le souffle qu'on lui prête, respirer dans l'humanité? Quoi, donner le vent de son âme à toute chose qui s'enflamme, être le feu de cet encens, et, par
tout le jour se couche, à voir son cri sur toute bouche, son accent dans tous les accents. Est-ce là mourir? Non, c'est vivre, plus vivant dans le verbe écrit, par chaque œil qui s'ouvre au Saint-Livre. C'est multiplier son esprit, c'est imprimer sa sainte trace sur chaque parcelle d'espace où peuvent prier de genoux. Et nous, bardes au vain délire, dont les doigts sèchent sur la lyre, dites-moi, pourquoi mourrons-nous? Ah, c'est que ta haute pensée, pur vase de dilection, n'était qu'une langue élancée d'un foyer d'inspiration. C'est que l'amour, sous son extase, tenait au parfum de ce vase leur sainte volatilité, et que, partout où Dieu se pose, il laisse à l'homme quelque chose de sa propre immortalité.